tômpiny man. Zay zany andeha omby fa zay andeha Andapa. Kesa zao zany olo mba mahavita fa zay edy malôha fa zegny e. Fa zegny nataony alay omby. It's my panic and tsaringa. Zegny ataony regny zay zegny igny zegny tagnana Andapa izy rehetrarehetra igny fampitsinjova. Tsinjovagna zay. Zay ke zay fa ampitsinjovagna Andapa zegny. Tegna le nivoatra marigna Andapa izy sintinyo Ny tsiro vato. Nisy vato tanimbary jiaby niova tanagna fa tsisy vary Andapa jiaby. Tsisy vary. Igny zegny tanagna Andapa zegny fa niova zay. Zay fa ela tsy tagny ke mara niova e. Zay ke zegny nandeha ongotro letra avy tanazy zay ke ndeha Andapa. Atsô maty edy.